Tuanzeni ku program ya lelo ya gwede pamene timazazukuta kukambapo kufotokoza momveka bwino nkhani zosiyana-siyana zimene zikuchitika kunjako. Cholinga chathu pano pa gwedegwede ndikuonetsetsa kuti inu muli ndi uthenga woyenerera tikukuzani zoona zokhazoka osatenga mbali koma kulankhula chenicheni cha nkhaniyo kuti kodi zoona zake ndizite. Ine ndi Selina Dumbula amene amatizukutira nkhani zathu kufotokoza kukambapo ndi bambo Steve Kondobanda tinawonso program ya lero tikuyamikeni kuti makhala pamenepo kutsatira program ene ya gwedegwede komanso ma program ena osiyana-siyana. Ndikulandireni ku program ya lero bambo Banda. Tathokoza musada yambe tidaona advert ndimanena mkhuzo satsa malonda mina pangira amene wa grow best iwo ndi fertilizer ameneyo wa madzi ndithu timabotolo ta 100 mils tomwe timasungulira 20 liters pali ina 500 mils tomwe musungulira 100 liters kuthira 1.5 acre pa mtengo wa 35000 wacha komanso 100 mils ilo khoza kusungulira 20 liters pa 8500 kuthira half acre quarter acre ndithu musoya muchimanga ndithu ndi fertilizer wabwino kwambiri pamene muvutika fertilizer bahade ndijakuti ali 35000 kukolola mpweche chabwino tidali kusona youth kusanjika tidachoka apo yoyamba idachitika ku Lilongwe masiku 6 apitawo lero tidali kumeneko wabebandi na madingo patience na madingo samangonenedwa doctor ndadziwa chifukwa chake chisawawa kodi mauzi wa dokera unjokera bati doctor pochokera mapapeza ndapapeza no lero chabwino munthu wachinyamata amene amakonda dziko lake amayenera kunena chilungamo momveka bwino mosanyoza wena koma kulankhula osalankhula mwano koma kukamba chilungamo adayima chabwino ndipo adafotokoza kuti utsogoleri umayenera udzipereka chikoka inspired chilimbikitso kwa chinyamata ndipo atadafusa chinyamata ambiri mdziko muno kuti ndinosangalala anena kuti sokondwa kamba kayendetsedwe ka zinthu chabwino ananena nkhani naye kuti achinyamata ambiri akuona kuti nduna zambiri ma-MP ambiri omwe ndalama zawo sizipitira 3 million koma lifestyle yomwe akukhala ndiyodabwitsa unayodabwitsa kuti zimenezi zikuchokera pati kenako nkumakhala khumbo lofuna ulowa nawo kuti nawo sakalemere adalankhula zinthu zambiri koma adafika pena popereka chitsanzo cha m'Baibulo Yohane Mbatizi ali kundende adatuma anthu kuti akamfunse Yesu kuti inu ndinu olonjezedwa uja anabalingora amenewo mkatikati microphone confident atavala shati yawo ya white ngati ngero anabeta bwino mosanjenjemera moyimira chinyamata chilungamo chomwe chimafunika ndipo akuti Yesu adayankha kunena kuti mukamuuze Yohane Mbatizi zomwe maona pano ochira akuchira sindilankhula ine koma kufutsana komweko funso lomwelo anaponyera bule ayuze wani chizungu chake atipaka naze mwanjira ina lozani zanu nkhani ikulu ndi imeneyo uli kodi tilozenji kodi ndi Yohane na madingo anafunsa ngati Yohane Mbatizi kuzera pa chinkuza mawu kutakafuseni kuti kodi iwo ngolonjezedwa aja tafika kodi tafika ku Kanani talozani zanu chabwino ndemanga kapena mafuso na madingo sitinaona president akupanga potako ndekudabwera wina amene ndi Uncle Seunda adafusa adabwera mbachitsanzo chonena kuti akudya panja adamona nyamata wina asunga chakudya inde mukuganiza koyamba ndiko kuti nyamatayo mwina anakhuta afuna kamatizire kwina mukuganiza kwa chiwiri ndikuti kapena iyeyo kumene kuwadya koma kunyumbako kuli mavuto amene afuna kagawire anthu chabwino ndada anafusa fuso kuti kodi mbebe ukumveka kunjaku umafika unonso kunyumba chifumu mukumva silidayankhidwe fuso limene chabwino achinyamata omenera kumakhanda apule pafupi ndangati amenewo ongolankhula achinyamata omwe president mukuyenera kuwatenga kukhala ngati madivise anu omanena chilungamo chonchiwa achinyamata amene mukuyenda kugwira nawo ntchito ndi amene wawa ndifeyo ndigati iwowa
omwe ife timanena chilungamo amadana nafe ife timanena chilungamo na madingo zoti madana naye mena mafusa maja kunali mamulumuza anena ke zero kumbuyo umachita kuoneka chinkwiyo kuti komatu awande waka ndapeni peni kuti ma meeting ayamba kale panopa ainake wa president yo akhala akulivera fuso osakwiya koma okwiya ndi agwena atijenawo mukwiya chani ali kumbuyo ndipo abadzana nimo mugwira zinthu za chinyamata ntchito mukugwira na madingo sadala kwitse ndipo palibe chifukwa choti nyozere uyu ndi doctor na madingo amene wafusa mafuso ene chomwe timayenera tikamati sona youth ndi chiticho ndi chimenecho nefe tapempha apule kuti anthu omasankha ngati alangizi pankhani okhuza chinyamata kumayang'ana anthu ngati yawa na madingo anthu oti mudzigwira nawo ntchito kumafusa mafuso kuti kunjaku kujani ndi anthu achilungamo ngati iwowa dziko lino likhoza kutukuka titakhala ndi ana madingo ngati adandikumbutsa malemu chilima ndakambukira nyamata ongodzukiratu kumangolankhula zinthu zache pamenepo chilungamo chiziyenda chilungamo chawaiti ndi chawaiti ife tifuna timuyamikire ndipo tifuna tipempha president kunena kuti zomwe wafusa zija mukhale pasi nkozilingalira ngati anthu ena kamakuwuzani zabodza chilungamo chake zina mwa chilungamo ndi mafuso mwanali mafuso mwa Khoseunda komanso mwa Dr. Namadingo munaliso mfundo zina zimene anyamata ena kumanena kuti kodi nyamata ndi mfundo chonchi zabwino kumabweresa ma recommendations zimene planta yati yamikire zuzu osaphwekesa osaopa koma mukafuse mafuso a president okuti atithandize ife chinyamata kumanga dziko lathu tipemphe a president kuti mafuso amene afusidwa ndemanga zomwe zaperekedwa mudzigwiritse ntchito pa miyezi 6 yapitayo ayuze wani tikuti ife tinali okondwa kwaona anyamata kuti apule akufusa kuti apatitani kupeza wachinyamata kutenga microphone ndikupereka solution ndi zimene zimafunika zizichitika a president achaka akakamba fundo amafusa wachinyamata kuti kodi inu mukuti bwanji solution tikupezeka kulankhula ndintu chabwino kwambiri koma kungoti bazaka follows zayamba mochedwa ende tikhulupirira kuti ngati mudakhale ni mwayi okuti mwadutsa mu September zizapitirire zimene zichitika mapuluka mfundo zabwino mmene modzi mfundo zomwe mwafusa anthu achapereka ma solutions ngati kuza nifi ngati kuza zina mukaziunikire kuti dziko lipite patsogolo zali cholinga chake chakwaniritsidwa pa tsiku lalero nkumati kodi achinyamata kuchita zimene zindziko muno ukamamva zina mmene modzi anthu akuthamanga zinthu zosangalatsa kwa basa achinyamata adapatsidwa mwayi osangalatsa kulankhula apule tayamikire kwa basi kutuluka mtsogolo kandi achinyamata ndizofunikira amasekerera ndipo akuoneka kuti wakondwera kuti wadziwa chilungamo china chomwe samachidziwa ani ndi imeneyo khoza kuyamba malize choncho sefu mnachita nawo nditu safe nga president dachita nawo mulimufone mwa apule kutekwa ndi president wabwino kwa basi nditu ofufantida jambulisa safe taandikana nawo mulimufone mwa apule chabwino tiyambepo nkhani zathu za lero bambo banda zionesero zinachitika ku Lilongwe lachiwiri lija kenaka taonanso kuno ku Blantyre anthu atadzuka mulimbi mukuchita zionesero zimene kunabuka chisokonezo adzulo kunali mkumano wa mavenda kulimbi pomwe atsogoleri awo ame iwowo amalankhula kwa mavenda kwa uchita malonda akaunjika zitatha za ku Lilongwe atakumana ndi nduna za boma ndikukoza kuti ya forex tidzigawa kwa anthu ochita akaunjika mitengo ikhala mu December koma zimoneka ngati kuti machina ndamwenya ambiri mitengo sanatsitse dzulo kulimbi anauza kuti ayi ife kuno sitichita zionetsero fa Afrika kutsata ndondomeko koma tipita mwamwenye tikafuse ngati atsitsa akuone kuti anthu sanakondwere ndipo komweko adauza tsogolo kuti inu timadzotenga MCP simufuna kuti zionetsero zichitike ife zionetsero tichita ananyamuka atupita kulimbe polisi kuti akapemphe chilolezo ndadauza kuti ayi kuno tizilolezo silipereka tapereka kwa DC kunagona kuli mpungwepungwe podzuka lero mpumwe tauni ya Limbi idayaka moto kudalibe za mtendere koma kuthamangitsana mashopu ena ngati ya bata sapato imeneyo yaphwanyidwa mashopu ena Burundi anthu ndithu kuphwanya kutena nyamula ufa kuliso shopu ina ya mwenye kumene kumagulisa za wholesale anthu asadalowa ndi kutenga katundu
kumeneko koma ambiri amachita izi sikuti ndi ochita kaunjika ambiriwo suti ndi ochita kaunjika chifukwa venda ndi munthu wamtendere komanso 80% nimwe amachita malonda akaunjika ndi amayi komano mwina zinthuzi zachitika mwa ndondolo sanasate ndondomeko tiyamike apolisi kuti adagwira ntchito yawo tiyamikenso mulungu adagwetsa mvula kuti kubwere bata zinthu zithe mu nthawi yake koma anthu akuoneka kuti ali ndi mikwiyo yosiyanasiyana yomwe ikufunika kuti zitachitika mwachangu makamaka mukucheza kwa enawo nkhani ndikukwera kapena kuvuta kwa moyo zimenezo ndizomwe zapangitsa anthu ena kudzilowerera zinthu zisali zawo kuti aonetse kukwiya chomwe chisali chinthu chabwino kuti tapanga zosazana ndondomeko komano adindo uthengawo ufike kunena kuti kumudziku zinthu sizili bwino mbebe unafusidwa uja kuti nanunso mukumamva nawo mukumamva nawo bwezi zinazi zisakuchitika amalawi tinene chilungamo timalakamba chilungamo ambiri sakukondwa kunjaku zinthu zikudula tsiku zikuyenda ndo amayang'ana atsogoleri ndeno atsogoleri mmene akumabwera ni mfundo nopa zonena kuti kodi dzikoli tingalipange motani kuti anthu aja mitima yawo ikhale pansi ndi saini yayikulu kwambiri zomwe zidachitika ku Lilongwe zija zomwe zachitika ku Blantyre ndi chenjezo kwa inu amene mukulamulira musaziphwekese musazitenge kumazilowetsa ndale iyayi ndakutakuti ndakutakuti amene akumva kuwawa sikuti ndi wa DPP yekha dziko muno kapena ndi wa PP yekha even Malawi Congress Party ainiwo masapota anu ali pasiwa omwe amangochikonda chipani chicha akuphinjika amene sakumva kuwawa ndomwe mmadya nawo kagulu kanthu kochepa masapota anu eni omwe amayenda pasi kuchoka ku Bangwe kulowa town mucha nawonso akumfana kuwawa ndiyeno dzikoli tipange zinthu zomwe tikamakamba zofunika pa moyo wa munthu kuti zikhale pa mulingo wabwino zipezeke pa mtengo wabwino malipiro amene akugwira ntchito mwa amwenye akhale olimba nanga bagi 100,000 muganiza kuti zithabwanji munthu akayitenge kuti anthu zizosayenda mfundo mamakamba atsogolera mavenda ngakhale mapanga accuse ndi MCP inaliona sitinapemphe chilolezo fani zoonetsero zimene zilike zitenge komano zikuoneka kuti anthu mukwiyo ina ndi ina ndio mwanaona kuti ife sitilola tikuyenera kuti mavuto athu amveke mwandotere boma lisamamve mavuto pokapoka anthu kapena panga react pamene anthu akakhala kuti ayenda kapena kuphwanya zinthu sitikuyenera kutero ayi komanso tikapanga zoonetsero tisaphwanyeni katundu wanza chifukwa ke munthu ngati ukunena kuti ukudandaula zinthu sizoyenda ukaphwanya zanzawo ndeza kuzimelera bwanji sopano tinakalenga chisanzo cha anthu akulilongwe tisakhale ndi mkwiyo tiyendeni mwamtendere tikafike komwe timafika atibwere koma tisapwetekane tokatoka mwenye wina na ndithu wapweteka ndithu malaptop ake apita ndrama zake zapita sizimayenera kukhala za mtondotero komano tipempha boma unena kuti asamadikire zinthu zifike potere ndikumabwera ndi ma solution mnakhala pamenepo ngati atumiki ndinotumikira leronso a president ananena kuti ife ndotumikira anthu kuti ineso anachita kunena kuti ine yanga ndikutumikira ngati mwathandize apulewo kuti kutumikira kumakukamba inunso muzitumikira anthu akamadandaula koma chachikulu ndikumanena kuti ayi tikulamulira ndife inu chakuti siziye ndimapita komweko kuti ansala ikumakhala nena kuti anthu akamadandaula boma ndiromwe kuti ayi ngani siya boma ndiromwe kapena ayi ngani ndi ma solution likhale lotumikira ngani ndi imeneyo ngati akuti boma ndiromwe kodi muchita chani anene kumapetoko kuti boma ndiromweri koma lotumikira lobweresa ma solutions kutumikira kwa anthu azikuona basi tu ma solutions wa anthu aziaona ngani siyo kanganiana zotika ndi chanika apakamwa zimezi zomwe zopereka mikwiya anthu akwiya ichi ndi chisanzo chabe koma zisafike povutitsitsa ayi mukuwapweteketsa apresident dzina lomwe akumaliona ndi apresident sangakhale paliponse ovayo sizimatheka chifukwa chake amasankha kuti sindingafike paliponse komano iwo apresident adze achotsa anthu amene amene sakugwira ntchito akuwonongera dzina lawo ife munthu tamuona lero si munthu olephera iyayi ndi munthu otafuna kugwira ntchito koma kodi amene akuyika ni mipando muchita chani tibalize choncho tikapumeso nkhani zina zimafunika straight ku break chabwino tikapumulire pang'ono ndimene tichitira program ya lero ya gwedegwede tibweranso chigawo chachiwiri cha program ine ya gwede kupitiriza kugwedemula kukambapo nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika zimene zimatikhudza ife ngati Malawi timakuyamikani kuti makhala pamenepo kuitsatira program ine tikulandira chigawo chachiwiri pambanda chipita ku nkhani yathu yotsatira Chakwera
achotsa agwengwe pa udindo wawo nkuyikapo vitumbiko mumba. Dzulo ku nyumba ya malamulo ndithu mamakankha mafunso ukuti komwe ananena kuti asankha vitumbiko mumba kukhala nduna yona zamalonda ndi mafakitale kulowa malo mwa agwengwe. Khulupiriro kuti izi zikutsatira zionetsero zomwe zidachitika pomwe adakumana ndi amenewa mukulankhula kwawo choyambira nkati solution yoyambirira idali yolanda malaisensi mavenda nkukana kuna kuti ife sidabwereza malaisensi zizo zisiye wakakhala nduna kwa zaka 4 agwengwe zakhapo nduna zachuma kena ukanabwera ku nduna amene wa trade ndi mafakitole ndi unduna ofunika kwambiri chifukwa ndi unduna umene umathandiza kuyendetsa chuma cha dziko lino. Tikamakamba za malonda tikamakamba za funika kwa forex aja kumene china chinjo sema malonda echabwino malonda dziko muno nkhani yake ndi imene echabwino zimagwera ku nduna wa za malonda koma anthu akhala kudandaula kwa nthawi yayitali akhala sakubwera ndikukhala kumbali ya anthu kuti amve kuwapanga ingenji kuti ndizotani akapanga ingenji anthu ndikuti anthu apyeza kuti achita zionetsero ngati nthawi ina ya magalimoto mankadandaula nkhani ya msonkho zidachita kufuta anthu adaupyeza kuti tipanga chakuti pomwe tinkaonano kuti kukhala ngati mmene ankamva kuti mavenda kudandaula adamba kudandaula kalekale ndinkakhulupirira kuti nduna umenewu adakayita namve ndi apiteno kwa amwenyeko akambirane nawo asadikire zifewe pacha zidali zowachititsa manyazi kufuna kupanga control kwa base ku parliament ko limatukwanidwa ndi president pamene president adapatsa anthu kuti adakupasa ruth amange munthu kumeneko ndipo mmalo mwa vitumbiko mumba atenga adimba kukhala nduna ya zaleba kukhulupirira kuti apitirize pomwe vitumbiko ankapanga so unduna amene ndiovuta omwe atenga vitumbiko mumbawo maso onse ali pa akayang'ana za kuleba wachita kuleba zija so nduna awiri osiyana fundo zosiyana zaleba zija za set forward koma izizi pamakhala anthu ena omwe amakhala nawo mu economy si economy iyi ku tradiko si ya munthu mmodzi yomwe akuyenera kuti akamva mavuto a anthu sakongogamula ndikunena kuti wakutisisa bread sizingagwire ndekuti akuyenera anthu aja akapange ingenji kuapanga ingenji koso kumaona kuti kodi policy ya government akuti chani kodi policy atokhoza chuma akuti chani kodi mthandi yathu ya misonkho ikuti chani kodi anthu onso akudandaula kuti chani kodi chomwe akudandaula cho forex alimo dziko muno sizophweka ndi chitwe sizophweka zunguli nde president wo akhulupirira amumbawa kuti kumeneko akathandiza maso athu ali pamene popo ndendo ofunika kuti apange ingenji aone kuti business environment ndiyo tani chomwe chikupangitsa kuti anthu azikweza mitengo ndi chani kodi nkhani yathu ya misonkho ikuyenda bwanji kodi chifukwa chani anthu akudandaula anthu amene tikugula katundu chifukwa chani anthu sakungokweza mitengo chikuchitika ndi chani ntchito iliko ndithwe ndiye imeneyi tione kuti atiuze kuti fundo zawo ndi zotani koma pakadali pano ndi mmene zinthu zilili komano tiona kuti agwira ntchito madagwirira kuleba adzipita nkumakatseka mashopu osafuna kumvera foti kuliso lamulo lomwe sililetsa munthu kukweza malonda ake lamulo limene alesali ndi ufulu oyika mtengo pa chomwe akufuna kupatula pa zinthu zina ndeno ziziyenda motani ndi timva angosankhidwa kumene tisayike mawu mkamwa tisanene kuti koma ndi munthu olimbikira kwambiri ni munthu odzipereka pa ntchito nduna zonse zambiri izi zidakatenga mtima wa vitumbiko mumba bwezi dziko lililo mena agwirira ntchito pakati apa a president aja ndokuti amaona amava aona vitumbiko mumba ndiyenonso apapa chomwe mudakachita ndikuchotsa anthu ena mene mwachotsera enawa mudakachotsa somwe muja mukabira ulibe anthu okuthandizana president achita monji tikupita kuchisankho 6 months mukhana obe omwewa awawa osalimbikira osafuna kupita kwa Malawi osafuna utibula akugwetsani muyike anthu omwe atakuthandizeni ngati mene ali ndi mtima wa mumbawa othamanga nkukaona ntchito ezioneka osati kale babala kuti anthu apange pa demo ndeno chinthu ndizibwerano ndi solution yayi apapa ndi forex ijano ipezeka ndayi zima zozoti ufunika tiyapatsa kaunjikawa zinali kutiko nthawi yonseyo machita udikira musakhale ndi nduna zomadikira kuti anthu apange zionetsero kuti kagwire ntchito chabwino ndithutu tipite ku nkhani yathu yotsiriza ndigwisa ntchito mawu amene angotuluka lerowa achakwera kuti mbebe ukumvekawu ati nchifukwa cha opposition
tibwere parliament omwe kuja chabwino akulera kuti kukwera kwa zinthu ndi anthu ena ochita malonda amene akugwirizana ndi anthu ena achipani china chotsutsa ndi chomwe chikukolezera kuti katundu azikwera ndipo alandira malipoti ameneyo zikhoza kukhala eya zikhozanso kukhala ayi zikhoza kukhala mbali zonse mundale zimachitika DPP was a system kaya UDF inali system yawo PP inali system yawo mukasintha boba osaja samajoka olomanga bwera anyamata ena amasala momwe a UDF adachokera zimatha kuchitika komanso kumakhala malonda omwe amava bwino boba linalicha ngati la UDF mmene linalili amwenye nasa amava bwino mmene boma la PP limachitira ngati kuli kumvana amatha kumamvanadi zimatha kuchitika mulamulo lokuti lija limakamba lija kuti kulibera mulo lomwe limalitsa munthu kuweza katundu zimatha kuchitika kuti fe ayayi tikupanga malonda koma sizo kutikomera bora ino tipange motani zimatha kuchitika koma umbono menewo ife tilibe kuti kuli chipani chili chake tamveranso komweko zikukambidwa mbali ina ndizoonadi kuti nda opposition tionenso madera ena dziko lino limadalira chani kuti lipite patsogolo ndi forex kodi forex yakusowesa nda opposition chapangisa forex kuti azisowa ndi chani chikupangitsa kuti mafuta azisowa mdziko muno amene kopanga control ndani chikupangitsa kuti anthu azidandaula kukwera kwa zinthu nda opposition okhaokha mupeza kuti anthu ambiriwa akakuwuzani nkhani yokhuza kusowa kwa forex kodi bomalo linayika fundo zotani kuti nkhani ya forex ikhale kunjiko muno nkhani yakatangale yomwe anthu akafuna kupeza malaisensi opangira malonda mdziko muno apangapo chani pa nkhani yakatangale fa president amangoti ndinayika ndalama zambiri ku SCB achita control ndani kumeneko kuma zinthuzo koma kuti tione statistics yakatangale kumaundu nako inatha mukati muone nkhani misonkho amadandaula malonda mukati muone mene Malawi amadandaulira kamalowa m'maboda zonkhaza zomwe akuchitidwa ndi anthu ena otolera misonkho zimene zizi ni fundo zomwe tingamanene kuti ayi nda opposition wakasati zinthu zizivuta mbali ina iwowaso pamene akuloza zala anzawo azione wokha aziunguze wokha kuti pazaka chani Sunatuzo pochoka 2020 muja mene sopo anali kandi 200 kwacha kuzafika lero 1000 opposition angapite ku shop yaopanga sopo masopo onse ziko muno kwa uzati mufikise sopo tablet mozo 1000 zimezo ndizove zimezo ndizo zimezo koma tieni tivombereze zinthuzi zativuta pazaka follows zinthuzi fundo za chuma zomwe tidabweretsa sizidakomere anthu a business sizidakomera Malawi ndiyeno tabwera tikuvomereza pazaka follows mfundo zathu zina ndi malonjezo omwe tikapanga sidagwire tisapite kwa opposition ndemutiuze no masolution iwo akhale ndi mayankho a pompo chifukwa watu kuwalankhula chonje amatinga kuti ife tikupanga control amene akusoyesa chimanga kwa dimaki kuti anthu ma traders afike pa 100,000 tinganene kuti nda opposition amenepo pamene mphamvu yogula chimanga ndikukhala chimanga kwa dimaki idali ya ndani amene amayenera kutulutsa ndalama mu nthawi yake kupita kwa dimaki kucha kuti kukhale adali a opposition adali mesa budget idadutsa opposition omwe adaivomereza amadali ni mphamvu yotenga ndalama kozota adimaki ndalama ndizigulani chimanga masanga amadali ni mphamvu kuti mmene tinkavomereza AIP mu July ma preparations zonse atha koma ndalama za AIP kumakatuluka December adali a opposition pamenepo message ndamene mukulamulira a opposition mesa adavomereza AIP tikamaka masama mega farm zinthu ndi zina funding yake amene amayenera kutenga ndalama itavomerezedwa ku parliament kuti ku ndalama izi zikuyenera kupita pa mega farm adali a opposition iwo amene kothamanga ni ndani pa ground zina zake tikamanena tizizunguza ndiso ntokha kudali kuvomereza noti ma systems athu omwe tikupanga tidatsamwa pena pache akutsamwitsa akutitsamwitsa kapena zatilaka apa koma tipanga chonchi ma solutions yo azioneka kunjaku moyo huu ukuwawa ndifaka nafusa kuti kodi mbebe omwe tikumva kunjaku kuno kufika kuno kunyumba chifumu kunonso mbebeu mukumva wina kozafusa ayuze one ayuze one sana kuiya bole sana kuiya okuiya makhala anthu akhala ena iwana yankha a president yo sana kuiya
ngati tsogolo adathokoza so kumapero kuti zimene timafuna ndiziti ndipo kuchita kuyamika kuti zomwe timafuna ndi zimenezi okwiya nkukhala ena atije nawo akati kumene mukulankhulira muzichira konso kuti mufuna zabwino mdziko lanu yetu kaya nanga style manager president osayisiya kwa basi kupereka mpata kwa chinyamata tinakamba kuti munthu amene akufunsa funso sindani wako koma akufuna kuti mukhoze zomafunsa anamadingo zija akufuna kuti mukhoze zikhale zabwino kwa zomafunsa chinyamata enachi akufuna kuti mukhoze mfundo zimene apereka afuna kuti kunamizeni kunena kuti amene wali desperate amene wachani ayi anatuma abule ndinamene mukusogolera dziko lino tonse ndife ana anu mverani maganizo athu madandaulo athu kulira kwathu muli pamenepo kuti mukhonze amene akutchingira kuti zinthu zisayende muchoseni koma achinyamata ndi anthu amakuza chilungamo bwana president mukuyenda mukhale nawo pafupi amenewa inu ndi munthu wabwino amene mmasekerera amene simunafune kuonesa mkwiyo wino lonse koma kusangalala kuti achinyamata akundifunsa amakwiya ndi ala inina akadali kumbuyo koma inu simudakwiye iyayi mudalokondwa kuti fusolo ndiye mutikonzera ali wina kanadzukapo kumapita mokupemphani zatha mwamtendere tachoka mwamtendere tikwambirire na president zimene zija ndezabwinopitirize zikomo kwa basi timalize choncho kuti munali kunkoyi simunafusifusi angatipase mpata inu ndine angatipase microphone Ariyawa iye. Koma iye achitokoze nkhani na mina imavuto ndoti microphone amaenda bwanji timaona amene amayendera. Amaisesa kuponya hapo, amaponya hapo ndi hapo. Soti munkalipire kuti kufanya tunampaswa kutafuse fuso. Mwana uja kugwira ntchito tamadika. Waponya paliponse microphone. Uzuzu sakakhale mwe. Ndipo fuati mulimbikitse. Kuti zomwe mwachita lero. Mukachiteso musamayang'ane nkhope. Koma kukabuza tipereke hapo, tipereke chigawo ichi titere. Umene woko nde timati kubwera. Kumeko timati kugwira ntchito. Soti munkalipire mwana uja. Wagwira ntchito bwino. Soti ankalipire nda president. Anyamata khale nacha nyamato samalika kumene kujaku. Koyamba kuona zimene zikuchitika zikuyenera zipitirire ndithu apresident mejande kubwera microphone ndimang'ola kuti dusa koma tatiya kupita kwa anthu ena koma president yake kumene kujande kubwera tayamikire koma ombera kumanja zikayenda tipe pano ndimanena zikomo kwa basi timalize motero program ya lero ya gwedegwede mabanda tsokoza kuti tinali modzi ndimene tamalizira program ya lero ya gwedegwede kamba nkhani zina zimene zikuchitika kunja kupasani chithunzithunzi cha zoona za nkhani zimene mwina mwamvako koma mwamva ndithu moyepula amene amatizukutira nkhani zathu nthawi zonse ndi bambo Steve Kona Banda ine ndi Selina Dumbula tikunena kuti ngati muli ndi malonda amene mfuna kulengezetsa malo ake ndi ano Mibawa television maprogramu athu osiyanasiyana ngakhale nsemeneyi ya gwedegwede kuti zimene mmachitazo anthu azidziwe muchite phindu pa business yanu pa makina tinali ndi Tionge Fumba pa kamera tinali ndi Wonderful Chaipa pa FCC kumbukani ine ndi Selina Dumbula apitizani kuonera maprogramu ena otsatira gwede